Kita bersama Pegasus, Mr. Randy Jonet pastinya, Nan Sabaris berhibur. Di bawah hati guncangan orang kabake diri senang jumpa yang kita nan merasakan tutu italingo pijangkan mata biarlah kau bansai di kandungan badan bersyukur kita kepada Tuhan adik akak tampe denai basabah denai katampe adik abasanda untuk salamonyo bukan hanya karato kidui labia tak pandang tapi karago diri nan labia dipandang orang elok laku bayar pudi biarpun bangsa di diri sanang katibo indah kabaran liat rasa cinta dalam hati hingga rambui kemahmu tiada kaden jago sampai mati genggam arek tangan denai ko hingga manut mata Tuhan jadi saksinya. Randy Jonet. Kita bersantai dulu, lagu-lagu populer saat ini. Bansai di kandungan badan bersyukur kita kepada Tuhan adik akak tampe denai basabah denai katampe adik abasanda untuk salamonyo bukan hanya karago kidui labia tak pandang tapi karago diri nan labia dipandang orang elok laku bayar pudi biarpun bangsa di diri sanang katibo indah kabaran liat rasa cinta dalam hati biar
Kau makmu tiap kadang jago sampai mati genggam are tangan denai ko hinggo manut mato Tuhan jadi saksinya. Pegasus dan Randy Jene.